Jer. Hihi, dulas. Parang gago si Teo. Teka lang. Dulas, dulas. Pero no? Ay ba, naubos na si Manong, oh. 3 na lang. Ba? Oo to. Sabobola. Ayun na, iniwan na to. Ah! Kunin mo dali. Tita! Tita! Sige na, wag na, wag. Hindi na yata kailangan niya. Sige nga, Ay! Ako nadudulas eh! Aray ko po, may matigas pa na. Ayaw din, hindi ka marunong. Magaan ka kasi Teo. Ay, sabahan mo.